Kabu gara ban sa ai laban shani rai nga u ga, shawng ningnan Karai Wa a chyeju hpe, nachying wa kabu chyeju shakawn ai hku re. Ya kalang mi bai Yawhan a kabu gara shiga laika daw ba 9 kaji 27, 28 kaw mahta nna, Hkristu a sape jet ga ai kun, ngu ai mungga ga baw kaw wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Ndai Chyum daw gaw hkritung kaw nna myi mu ai, hpyi sha ai wa hpe Hkristu shamai ya ai hte seng nna pru wa mungga re. Ndai mungga gaw n kam ai ni, chye hpre tam ai ni, manawn masham ai ni, shara mat na tsang ai ni, tinang a gawng kya lam magap mayu ai ni, chye chyang dum lai ai ni, san seng dum mat ai ni, amyu hkrai jet dum ai ni, nawku hpung hpe madu da dum ai ni hte, tara hpe grai tsaw dik ai hku nna jai lang rai dum ai ni a majaw pru wa ai mungga re ngu hpe mu lu hku re. Ndai zawn re ai lam a matu Yesu Hkristu gaw Yawhan daw ba 9 kaji 4 hta, kadai mung amu n mai gun, n mai hpai mat ai shana ahkying du wa na ra ai, ngu nna tau shadum da lam hpe mu lu ai. Dai majaw Yawhan daw ba 9 kaji 27, 28 kata na, Chyum daw hpe anhte sung sung li li jawm myit yu ga, ngu nna ga saw mayu re. Dai gaw anhte myit yu na lam ni gaw, anhte gaw Mawshe a sape ni rai ga ai, ngu Yuda ni tsun ai ga. Nang chyawm gaw shi a sape rai nga ndai, ngu na Yuda ni myi mu wa hpe tsun ai ga. Na, myi mu wa gaw shi a sape tai mayu myit ni, ngu nna bai htang tsun ai ga. Ndai ga si masum hpe anhte ndai aten tinang dai dinglik yu nna, kaja dik ai mahtai hpe tam shaw la nna, tatut sak hkrung ra na ga ai, ngu nna mu mada lu hku re. Ndai mahtai hpe gara kaw gara hku tam htai la na rai ga ta, ngu shaloi, nambat kaba langai, nawku hpung a sape ni rai ga ni? 1 Korinhtu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw ba 1 kaji 12, 13. Pawlu gaw Petru a ntsa ap da ai nawku hpung gaw, Apolo a hpung, Pawlu a hpung, Kehpa a hpung ngu ai hku n re sha, Hkristu a hpung ngu ai hku na htai da. Nawku hpung gaw sape shalat ai shara sha n re, jet ai sape ni mahkawng nga ai shara hpe ngu ai re, ngu nna jahpra tawn da lam mu lu hku re. Dai majaw, ndai kaw e Hkristu a nawku hpung ngu gaw Hkristu a sape ni nga ai shara mahtang she rai ra ai, ngu re. Nambat kaba lahkawng, tara kata na Mawshe a sape rai kun? Mawshe a tara gaw mungkan masha ni chye na lu na matu re. Dai hte maren, Pawlu, Apolo hpung ngu tsun garu taw nga ai, ndai Yuda masha ni mahkra mung, kadai ta, ndai Hkristan ni mahkra mung, mungkan masha ni re. Dai majaw, 1 Korinhtu daw ba 11 kaji 32 hta, tara dara na gaw, mungkan masha ni a matu re, ngu na asan sha tsun da sai lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, Mawshe gaw tara re, tara gaw Mawshe re, dai gaw mungkan masha ni a matu sharin achyin ai shingna langai mi re, ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw, tara a npu gaw sape ngu ai n nga ai, ngu hpe, dai ni anhte asan sha myit dum na matu re. Nambat kaba masum, hpung up hpung woi ni a sape rai nga ga ai kun? 1 Korinhtu daw ba 3 kaji 3 kaw na 6. Nang gaw ndai kaw e Apolo gaw kadai rai ta? Dai hte maren, Pawlu mung kadai rai ta? Ndai Pawlu yan Apolo lahkawng yan gaw Karai Kasang a shangun ma ni? Shan a majaw kamsham ai kaw du wa lu ai re gaw teng ai. Tim, Pawlu gaw hkai wa, Apolo gaw ntsin jaw wa, tu kaba shangun ai gaw Karai Kasang she re, ngu ai. Rai jang gaw, anhte hpung up hpung woi ni a sape gaw n mai tai, ngu lam hpe, ndai gaw anhte asan sha sharin la lu chyalu rai nga ai, ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw, nambat kaba mali, Hkristu a sape jet ga ai kun? Yawhan daw ba 17 kaji 14, 1 Korinhtu 3:22. Apolo mung, Pawlu mung, Kehpa mung, hkrung ai mung, si ai mung, yawng mayawng gaw Hkristu a npu kaw rai nga ai, ngu ai hku na, mungga hta mu lu hku, dai hku mu mada lu hku re. Hpa majaw nga yang, mungga ngu ai Hkristu gaw mungkan ga na n re majaw, jet ai sape ni mung mungkan ga na n re, ngu ai hpe myit dum ra lam, mungga kaw tsun ngut chyalu re. Dai majaw, Hkristu a sape jet hta jan nna, kaga ngam nga ai, hpung law, tara law, hpung up, hpung woi, Pawlu, Apolu, Kehpa ngu ni yawng mayawng gaw, mungkan ga kaw na ni re, ngu hpe myit dum let, Hkristu a sape jet ni atai nga ga law, ngu n-gun jaw let hpungdim dat ai law. Mungga na la ni yawng hpe Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.